Aika. Doon kay dalaw ni Aika, oh. Yan na, doon kay Aika, dirty yan. Sawayin mo, ah. Doon, sabihin mo. Wag. Ayan, tawagan ni, ni Robin, oh. Doon ko sa... Ayan, oh. Mukha ka rapper. Aika. Hey, dirty! Tawagan ni Robin. Hi, Robin. Aika. Yan, si nanay nagte-text. Nanay. Aika, oh. Magkakasi daddy, oh. Paano daw smile? Paano smile? Smile. Paano smile? Yee. Aika. Yan, smile ka din. Smile ka. Smile. Ayan, mga maglolola. Oh, maglololag to. Aika. Ayaw, oh. Lakad ng lakad. Uy! Tawag mo si Mickey. Tawag mo. Aika! Aika, lika na, lika na. Come. Hulog ka dyan, may langgam. Sige, Tawag sige. mo si Mickey. Yan, ayan, may langgam. Susub-sub yan. Kulit eh. No. Bibili, bibili. Kaya na, bili tayo kay Ate Nance. Sama ka. Hindi natin yan sasama. Iwan na natin yan. Aika daw, Aika. Ay, tusok. Sige, Aika. Tusok ka dyan, tusok. Tusok. Tawag mo yung dog. Nasaan yung dog? Saan? Tawag mo. Paano sabi ng dog? Paano sabi ng lion? Aika. Aika, oh. Tawag ka ni, Robin, oh. Oh. Hop. Aika. Paano tawa ni Aika? Dirty yan. Paano sabi ni Daddy? Paano daw sabi ni Daddy? Unggoy ba, Daddy? Paano sabi ni Daddy? Ay, basta Ay, Daddy. dirty yan. Nanay, oh. No. Aray ko. Ano sabi ni Daddy? Paano daw sabi ni Daddy? Aika. Sabi na monkey. Ano sabi monkey? Oh. Yung cow. Halika muna dito. Ito naman eh. Yung Hala. Oh, lo. Iyak si Robin. Hala. No. Tawag mo si Robin. Aray. Ito, nahahawi pa eh. Oo nga eh. Mama. Dirty! Nakatalikod yan. Dirty! Say bye-bye na. Bye-bye, Daddy. Bye-bye. Bye-bye.